Mu ijoro ryakeye kandi Champions League yakomezaga aho habaye imikino myinshi cyane, gusa imwe mu mikino yaritegerejwe mu ijoro ryakeye ni ikipe ya Manchester City yakinaga n'ikipe ya Napoli mu Butaliyani, aho Manchester City byarangiye itsinze ibitego 2-0 bw'ikipe ya Napoli. Abatsindiye ikipe ya Manchester City yitwa Erling Braut Haaland, n'ubundi yakomeje gutsinda ibitego nk'uko bisanzwe, ndetse n'umubirigi Jeremy Doku yagishyizemo mu ijoro ryakeye. Umukino urangira ari ibitego 2-0 bw'ikipe ya Napoli. Umwe mu mikino yaritegerejwe cyane n'umukino wa FC Barcelona yaragiye gusura ikipe ya Newcastle United yo mu Bwongereza. Umukino warutegerejwe cyane mu ijoro ryakeye. Umusore wahoze akinira ikipe ya Manchester United yari yasubiye iwabo mu Bwongereza, yitwaye neza cyane atsinda ibitego bibiri byiza cyane kabisa, ibifasha ikipe ya FC Barcelona gutsinda ibitego 2-1 cy'ikipe ya Newcastle United. None ikibazo kiragira kiti, ikibazo ni Manchester United cyangwa n'abakinnyi ba Manchester United? Kubera ko buruko umukinnyi wa Manchester United asohotse muri Manchester United atangira guperforminga kandi mu buryo bwiza cyane, agatangira gutanga umusaruro, mu gihe ikipe ya Manchester United n'ubundi iba ikiri mu bibazo byo kubona umusaruro. Ikibazo ni Man U cyangwa ikibazo n'abakinnyi bayo? Twandikire muri comment tubwire uko ubyumva. Uramutse kandi ushaka kohereza ibintu hanze, uramutse ufite inshuti yawe cyangwa umuvandimwe utuye hanze y'igihugu cy'u Rwanda, hariho hose ku isi, ushaka kohereza imyenda cyangwa inkweto, watwandikira kuri 079 338 695 iyo nimero kandi nguhaye wanayiduhamagaraho, ubundi ibintu bigakomeza kugenda neza cyane. Dukorera mu mujyi wa Kigali. Nugende utadufollowinze ku makuru y'imyidagaduro ndetse n'amakuru y'imikino azajya abagezweho.